Tá sé an am dúin dul arás ar scoil. Bhí de bhúntóirí agus do chuirde ag smína bhirt. Ba óthas arthú tú a eicil arís. Seans go mé óthas ort do chuirde eicil. Seans scoil imní ort freisin. Támuid go léir mar sin. Bí an athruithe móra deacair ar an go léir. Caróid de bhúntóirí agus do chuirde leat sochar is deach. Támuid tar éis lán rudaí dhéanamh chun go mé an scoil slán sóbhalta dit. Tá sé tábhachtach an dhéanfáin na rudaí a irte ar de dhéanamh ar scoil chun gach duine a chumad sábhailte. Ní de lábhas sa bhaile ar maidin agus a rís nuair a thugann tú isteach sa scoil. Ar scoil, béirt de lábha a ní go minic. Sula nihin tú, tar éis éthe, aon uair a haon tú go dtí an leithreas, agus ag orintha eile. Úsáid dígálrán mar ó a lisceann. Má haon tú ar an moscoile, siad a chiaach chun féin, tíomh le a chara bus. Bhí sé deacair up is scoile dhéanamh sa bhaile, ach ná bí bortha. Tegan an múntar éis sin agus bé go leabhar ama agad chun socr síos ar scoil, sula do síana an up ar scoile. Té go dtí an leaba go lua, ihbí tú sláintúil agus té ag imirt las mu. Inis do a chuirde na rudaí a rinne tú agus a chorla dit ó chunach tú iad. Inis dó faoin na rudaí nua agus na rudaí maithe a rinne tú fad a bhí an scoil dúnta. Cur ceist ar an múntar mar bhfuil is agad cad ba chóir dit dhéanamh. Ar scoil, má bhhaíonn tú tin na bróite, aber leis an múntar é. Tá sé sin tábhachtach. Tá tuile eolais ar fóil ar gov.ie/filleadh ar scoil.